Mantarlarnıñ adları. Bürtükli yağlı mantar. Sarı tavşan aşı. Aq mantar. Keçi mantarı. Yeşil mantar. Ulaq mantar. Titrek qavaq mantarı. Çöl biryan mantarı. Qış mantarı. Bir yan mantar. Qara qız mantarı. Aq qayın mantarı.